Буряадай драмын театрта Тодд Штрассерай зохёолоор «Долгин» гэжэ зүжэг табигдаба. Зүжэг нэгэ һургуулида болоһон үйлэ ушарһаа үндэһэлжэ бэшээтэй. Түүхын багша һурагшадтаяа немецүүдэй фашист тогтомол журам үзэнэ. Энэ зүжэгые найруулагша Сойжин Жамбалова, уран зурааша Натали Кейт Пангилиан гэгшэд тайзан дээрэ табиһан байна. Мүнөөдэр энэ премьерынгээ үдэр, юун гэхэ байнаб гэхэдэ, минии дүрэ рольни миссис Сондерс, Лоригай эжынь би. Суг Болот Динганорбоевтой нааданабди аба эжы хоёрынь. Тиимэһээ энэ зүжэгтэ наадажа байхадаа ямаршье артист мэргэжэлтэй зон хэлэхэ гээшэ ааб даа, ямаршье рольдоо бидэ баярладагбди. Үнэхөөрөө энэ ганса роль тухай хэлэхэ болбол, энэ ехэнхидээ залуушуулда зорюулагдаһан, гансашье залуушуулда бэшэ, аба эжынэртэ зорюулһан зүжэг гэхэдэ болохо. Һонин ажал болоо. Би хадаа энэ гол дүрэ наадаһан Баярта Ендоновай нүхэрынь боложо, хүгжэмэй багша боложо нааданаб, Кристи гэжэ нэрэтэй. Тиигээд юун гэхэб даа. Минии һанахада, энэ манай театр соо иимэ зүжэг, иимэ жанр гэхэ гү, стиль гэхэ гү, тиимэ зүжэгүүд үгы. Манда ехэ һонин байгаа хүдэлжэ байхадамнай. Тиигээд юун гэхэб даа. Минии һанахада, манай залуушуулда ехэ һонин байха гэжэ минии һанамжа. Зүжэг харахаяа олон хүнүүд мүнөөдэр ерээ. Мүнөөдэр театр ерэжэ, спектакль, премьера харахаяа ерээб. Ехэл гоё, интересно болохо гэжэ һананаб. Бурдрам залуушуулда зорюулһан спектакль ехэл хэрэгтэй гэжэ һананаб би. Хайшан гээд эндэ буряад драмын артистнар, хайшан гээд эндэ театрай хүсөөр, хайшан гээд энээниие манда харуулха гээшэб гэжэ ехэл һонирхожо ерээб. Энэ зүжэгые «Пушкинай карта» гэһэн программаар хаража болоно. Янжима Дашидоржин, Сэсэг Гунгарова, Майдар Ямпилов. Буряад ТВ.